Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende invitacion pa siguiente ora di programa unda sigur nos ta bai trata un tema sumamente interesante y al caso. Y nos tin di bisa ku e ta al caso diariamente den bida di nos tur. Pasobra hopi biaha nos no sa ki ora tragedia ta bati na nos porta. Mi tin dos invitado di cual mi ta masha contento di por a haña nan pa bini cerca nos awe y unda cu nos ta bay haña informacion sumamente valioso di nan. E tema principal di awe, sin embargo, ta loke nos ta yama e pensioen general. Nos no ta papiando di pensioen di FB, nos ta papiando e pensioen general cu ta wordo maneha pa companianan di seguro, unda cu doñonan di trabou y e trahadornan ambos tin cu aporta un parti pa asina ki nan por traha riba un pensioen pa dia di mañan. Pakico nos ta trata e tema importante aki ta pa e hecho cu tin confusionnan of tin interpretacionnan robes cu nos ke haña splicacionnan pa nan y cu pa bo e por trece un claridad ariba kico bo ta scucha. Sin embargo, prome cu nos drenta e tema ey, e ta sumamente importante pa trece un concientisacion den bida di cada un di nos ariba e importancia di seguro, sea ta seguro di candela, seguro di behes, seguro di aanvulling pa bo azv. Tin cantidad di productonan cu ta duna nos un seguridad mientras cu nos bida ta evoluciona. Y ora cu momento determina algo por pasa, bo tin un soporte completo for di un compania na cual ami sigur pa hopi aña di mi bida m'a contribui na dje cu ta e compania Fatum, awe ta wordo conoci como Fatum y Guardian Group y di e mesun rosea nos ta sigur aplaudi tur e otro companianan di segur tambe tin na Aruba y cu ta traha y funciona na un manera responsabel. Cu gran placer mi ta introduci Michelle de Groot cu ta Commercial Manager y tambe Rignald Martis, Manager di Life Operation cu ta bay educa nos awe mainta ariba e tema interesante aki. Michelle, danki pa acepta e invitacion. Como Commercial Manager bo ta bo tin na bo encargo sigur loke ta e benta y mercadeo di tur e productonan ku ku boso ta bende. Pasa nos un tiki ariba kiko Guardian Group i Fatum ta ofresé. Primeramente masha danki pa e invitashon awe. Nos ta Guardian Group Fatum ta konsistí di eigenlijk dos kompania, un ta Life, un ta General Insurance. E parti di General Insurance ta e seguronan general manera seguro di kas, seguro di inboedel, auto tambe hopi importante, seguro di reisverzekering etcetera. Y ademas di esey nos tin e otro parti cu ta life cu ta seguronan di bida. Dus esakinan ta seguronan cu ta duna bo sea un capital. Sea na e tema ku no ta muchu leuk ora un hende fayesé, pero tambe por duna bo na bida. Dus e por ta un spaarverzekering, e penshun, etcetera. Dus nos tin un un range di di produktonan hopi ekstensivo pa diferente momentonan, diferente kosnan ku por pasa den bida. Ta algu ku hopi hende no gusta pensa riba dje, pero Como compania ta algo bunita tambe cu na e momentonan dificil di nos clientenan nos ta eynan pa pa yuda nan pa laga nan pasa door di e momentonan aki un tiki mas facil. Michelle, si mi tin cu puntra bo di loke ta e conocemento general cu tin efo. di loke boso ta ofresé. Kon kon bo por midi esei? Bo ta sinti ku e pueblo ta bon informá pa loke ta produktonan di seguro manera bo a splik'é? Òf, por mi formul'é asina aki, nos ta un pueblo ku nos tin konsientisashon di seguro òf kisas no muchu? Ta kere por lo general e ta konosí ku tin sierto seguronan ya mas tantu dor ku ta seguronan ku ta wòrdu pidí na momento manera ora bo sera un hipotek e banko lo pidi bo pa sera un seguro di bida, un seguro di kas tambe ta e seguronan ku nan ta eksigí. Esei ta obligatorio, no? Korektamente. Naturalmente esun di outo ku tambe ta obligatorio. Dus esunnan asina Nan nan momentonan spesífiko nan lo bin dilanti ku un persona ta bisa ok mi tin un sera tal seguro pasobra ta un eksigensia di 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 un banko di un instansia. Loke ta yama ta ku tin bia nos no ta pensa mas verder di kiko ta kosnan ku por pasa ku di nos mes nos ta pensa laga mi bai sera un seguro pa proteha mi mes di un sierto event pa bisa di manera aki. Dus einan mi ta pensa ku por tin un tiki mas konsientisashon di e pueblo, pero tambe nos mester pensa ku e kon e por pasa. Hopi biaha nos ta bisa e por pasa pero e no ta pasa ami. Te na momento ku e ta pasa i e ora ei e ta hasi e momento ei mas difisil ainda. Dus mi ta kere ta kosnan ku tòg ta nos tin ku pensa derover, buska mas informashon, nos tambe di banda di kompania tambe nos ta nos ta purba di saka efo mas informashon ku ta posibel na manera na un manera mas fásil posibel pasobra e no ta un kos ku hende ta por ta si bo splik'é manera Manera nos den e kompania seguro ta papia, niun hende ta komprondé. Bo tin hasié mas fásil posibel pa bo klientenan komprondé i pa Entonces, e lenguahe ku ta wòrdu manehá den e kompania di seguro no ta no tin asina tanto klaridat. Mester tenele. Sí, dor ku Manera ora mi a mi ta gusta lesa ora bo ta wak Microsoft for Dummies. Sí, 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 Por ta bo sí. mester Insurance for Dummies ta akinan. E no ta un mal idea. Mi mester bisa ami a kuminsá traha na Guardian Group un aña pasá i I mi ta wak esei hopi, no? Dus E simplifikashon di e lenguahe. Bo mester pensa di e banda di bo kliente, kiko ta e lenguahe ku e ta komprondé, kon bo por splika un seguro i pakiko ta importante na e manera mas fásil ku tin. I asina nos tin un siña komuniká ku nos klientenan mas i mas. Mi ta kere esei ta hasi e drèmpel pa sera un seguro hopi mas abou tambe. Pero sigur sigur mi ta wak hopi hopi ruimte pa pa improvement y pa pa un cierto educacion pa cu e pueblo y y y ya tambe tin e aspecto claro cu hopi biaha hende ta biba awor aki y ta awor mi mester mi placa. Dus mi no ke por ta hinka plaka den seguro ku mi no sa si mi ta bai hus'é òf e ta bai duna mi algu. Pero esei no ta kosnan ku tin ku ya ya ta un un switch mester pasa den e e pensamentu di e e Di e persona. Di e personanan, korekto. Si si bo tin esakto si si bo tin un impreshon òf un mente futurista pa kiko bo ke ta sigurá p'e. Anto esei ta cambia tur e dinamica di e situacion. Pero, por ehempel, y Rignald bo por bo por trenta den e conversacion anytime. Hopi hopi biaha hende mi ta scucha hopi propaganda por ehempel pa suplemento. Di un campaña ariba un suplemento traha aki na Aruba cu ta berdad hopi bon. Y nan ta usa hopi loke ta testimonials. Unda e hendenan ta duna nan testimonio realmente kon el a yuda nan. Es e kon esaki ta funshoná òf i si mi por puntra bo ki ban bisa kasonan bo ta usa por ehèmpel pa por ilustrá e importansia di tin un seguro. Hopi biaha un di e partinan mas importante di seguro ta Ora e evento pasa, dus e parti di claims, claim handling, kon bo ta handle e claimsnan di bo klientenan. I einan ta kaminda bo ta demostrá eigenlijk pakiko e kliente a pone su konfiansa den bo kompania. Pasobra na e momento ei ta kon kon lihé e ta bai, kon kon fásil e ta bai, pasobra na e momento ei ku bo ta pasando den algu difísil bo no kier. pasa dor di un proseso difísil tambe pa bo por. Òf mihó bisa bo no tin mente pa bo prosesá. Eksaktamente, eksaktamente. E mester bai lo mas fásil posibel pa pa bo pasa dor di esei. I nos por ta orguyoso di ku ku nos klientenan ta hopi kontentu di kon nos ta handle nos claims. Esei ta un parti hopi fuerte di nos kompania. I eigentlik esei ta e parti kaminda mas e ta hasi e diferensia. Bo ta sinti sinembargo ku komo usuario òf asegurado mi mester tin un patronchi di maneho spesífiko ku si yega un evento mi ta para kla? Pasobra tin hende pero ta unda e kos ta atrobe? Ey wak bai wak si te bo sa? Kisas ta komo si fuera bo añanan ta pasa. Until it happens. Sí. Ata be awo. Bo, Ki, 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 ki postura bo mester, di ki manera, of por ta Reginald bo por contesta e pregunta ei. Con ami como usuario tin cu atende cu e tipo di documentonan ei? Kico ta importante? Pa nos, des hopi bes bo ta duna presentacion na e companianan cerca e e trahadornan. Sí. Anto, por ehempel, bo tin e aspecto di Ku si e hende fayesé na sierto momento bo mester di e verklaring van erfrecht, ku ta un dokumento legítimo ban bisa ku ta un notario ta traha i e ta eksigí. Anto hendenan kier kuminsá traha riba dje por ehèmpel dje momento ei kaba, anto bo ta manera no e no ta un proseso ku bo por kuminsá djawo, ta e hende tin ku fayesé pa bo trah'é, esei ta parti di e proseso ora e persona fayesé. No, i ora ku e informashon kana den su kanalnan normal. Exacto. Cu nan por produci e papo tambe, no? Exacto, si. Si. Anto ya, mas bien loke posiblemente nan por cuminsa ta, si nan kier haci un testament, esey nan si ta cosnan cu bo por traha djaora ki caba, dependiendo di kico bo kier pa sosode na e momento cu bo fayece. Entonces, Si. esey nan ta cosnan cu nos ta. Si mi por traha bo un anecdota, Reginald, cu kisas a impresiona bo den den bo den bo bida profesional, bo ta tratando realmente cu situacionnan Fastioso. Kua ta esun ku ta keda pega aserka bo di bisa wow, oki tabata mind blowing? Den mi kaso mi ta kere un kaso sigur ku un dus un kliente a fayesé antobra e señora biuda ku a keda atras despues di dus dor di e tramitenan el a dura un tempu promé ku nos por a a dun'é un kontesta definitivo ku nos lo bai kuminsá pagu'é, pero ku e proseso a yega su final i ku nos a kuminsá pagu'é. Anto ku despues di tempu den un propaganda nos por a pidi juist e señora aki pa duna su testimonio, anto kaminda ku el a ègt involukrá su mes den henter e programa pa duna su testimonio, e tabata super nice. I tambe achteraf ku nos a usa e Testimonio di dje den presentacienan cu toevallig un amiga di dje a wak y a bay bis'é, el a bolbe contact nos, mi ta ya hopi nice cu cu mi filmacion a wordo usa y e ta yudando otro hende pa wak e importancia di pensioen. Esey tabata hopi nice. Esey tabata un seguro di di pensioen? Di pensioen, si. Si. Nos tin cantidad di pensioen awor aki, no? Eigenlijk bo tin, esaki ta un seguro di pensioen priva. Exacto. Sí, dus e ta. Despues bo tin e seguro di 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 AZV, di SVB. Di SVB. I awor nos tin di seguro general tambe, òf penshon general, sorry. Penshon general, sí. Sí, klopt. Den e kaso ku e señora aki lo bai haña tres penshon. Dus e, den e kaso ei, si ta bon si e lo mester haña di SVB i el a bai haña, el a haña esun di nos tambe. Sí. Si ta hañando e ainda, sí. Bo ke agrega algo na e eksposishon? Mi kere un parti importante ta nos como compania ora un persona bin cera un seguro pa nos informa nan tambe kico ta importante pa e berdad mane Rafael a puntra awor pa tin cla na e momento cu algo pasa con bo tin cu prepara kico ta e proceso etcetera van tevoren caba bo por splica un tiki di esey. Claro, por ta añas prome cu algo pasa y bon ta core mucho bon, pero den esey tambe nos lo guia e persona di kico ta e pasonan cu e tin cu tuma. Dus. Cua ta e seguronan mas pidi cerca bosnan? Lo mi ta supone hipoteek ta uno, sigur cu si, seguro di prestamo. Pero den e seguronan, den e pakete di seguronan, cua cua bo ta, y apart di auto tambe, logico. Sí, Sea bon, mi ta sea ta kere, obligatorio. sí, Ba, sí, ban sí, keda sí, sí, pafó sí. di esun obligatorio. Pasobra eigenlijk lo, lo, loke ami ta mira komo importante, Ta e konsientisashon di e persona di bisa tende, mi kier esei, mi kier e kobertura ei. Bon, tin tin hopi ku ta obligatorio, si mi tin ku kita esei so bèrdat nos nos ta hopi grandi den e parti di penshun komo kompania, parti outo tambe ta un un portfolio hopi grandi. Ademas di esei ya nos tin e seguronan di di kas pero tambe di di gebou di bedrijf. Esei tambe ta algu un un portfolio hopi importante pa nos. I ya bo tin bo algun produkto nobo ku nos tin ku ta bayendo hopi bon tambe ta un spaarverzekering pa mucha bijvoorbeeld. Dus kuminsá spaar pa bo yu na e momento ku e nase òf e tin un par di aña bo ta bo ta invertí tur luna den den esei anto ora e tin diesocho aña ku e ta kla pa bai studia. E por e tin un bedrag ku ku e no ta keda por ta ku un debe grandi pa su studie despues ora e bin bek. Esei ta un produkto ku tambe ta bayendo basta bon. Esei ta algo por ehempel ku ami a hasi el di mi mes. Si. Fe di mucha mi a kuminsá saki ta dibo, saki ta dibo, saki mi por mishi ku esei. I en bèrdat manera bo ta bisa bo ta mira kantidat di studiantenan ta para riba un debe asina grandi ku tur e debe ei a krea loke ta e movemento milenial di mira bida for di e angulo di e hobennan aki ku ta kumsa nan bida profeshonal ku un debe astronomiko, no? Korekto. Enton bo ta hañando ku e parti ei ta bon aseptá, e seguro ei? Sí, sigur ku sí. E ta algu ku mi ta kere no hopi hende tabata hasi. E ta algu bèrdat ku Ya, ami tambe hasié pa mi yunan ora nan a nase, pero no ta tur hende ta pensa asina. Anto poko poko nos ta purba konsientisá e e hendenan, e pueblo, ku esaki ta algu importante, algu hopi nice ku bo por hasi pa bo yunan. Ta un regalo eigentlik ku bo por duna nan. I bo ta bo ta yuda nan asina pa ora nan bin bèk nan no kuminsá ku un debe. Manera hopi di nos studiante tin awor aki. E parti di hipoteek ta un produkto ku nos a sta konsentrando hopi mas riba dje awor aki. No ta hopi tempu ku nos ta tin un focus riba nos hipoteeknan, pero mester bisa ku tin hopi, hopi interes ta biniendo hopi bon. Kinan na Aruba nos tin un di e interesnan mas abou na e isla i einan tambe no hopi hende ta. Realisá ku un seguro di un kompania di seguro tambe ta ofresé hipotek. Esei poko poko tambe nos ta bezig ta promote mas i tin hopi interes. Tin hopi interes ku esei. Sí, sigur sigur. Televidente, esaki ta bo programa El Caso tratando un tema sumamente interesante. E ultimo parti nos ta skucha di Michelle ku préstamonan hipotekario tambe por wòrdu hasí via bo kompania di seguro. Nos ta trata riba e segundo parti di e programa i nos por elaborá mas ariba e importansia di kambia e forma di pensa i kon nos ta wak seguro awe. Asina ta ku nos ta bai tin preguntanan interesante. No bai leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artificial ta na JR Auto Center. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Siguiendo pues cu e tema interesante cu nos ta tratando awe, nos ta papiando di seguro. Nos tin e compania Fatum Guardian Group cu nos hunto awe y ojalá nos por ta tin un programa cu tur e companianan di seguro aki na Aruba. E e importancia di e programa aki ta pa concientisa nos con importante un seguro ta. Hopi ta e casonan cu nos por a mira den medionan di comunicacion dirigi bijvoorbeeld na AZV ariba exigencia di pago di prima y loke ta wordo exigi for di e parti di e usuario ariba e cobertura cu nos lo ta desea. Den tur e programanan cu nos ta mishi cu e tema di AZV, prome lugar nos ta gradici inmensamente cu nos tin e dicha di por tin AZV dunando nos cobertura. Ora cu nos wak regio, paisnan suramericano, cu hendenan gewoon den hanchi nan ta perde nan bida. To nos ta wak kon privilegiá nos ta. Sin embargo, e kobertura ku AZV ta duna kada bes ta wòrdu preshoná pa redusí kantidat di servisionan ku e ta duna. I no solamente AZV na Aruba, te asta Hulanda ta den e mesun dilema aki. Nos ta wak ku eksigensia Ta wòrdu pidí for di Coho ku AZB mester baha 60 mion florin. Esei ta bai enserá ku ta bai tin sierto servisionan ku AZB no ta bai duna mas, entre otro kisas remedi i otro servisionan importante. Anto, en bèrdat, Ami, hopi aña pasá, mi tabatin mi seguro di Fatum, di pa loke ta seguro médiko. Semper mi a wak komo importante ku bo mester tin seguro médiko. E tempu ei AZV no ta eksistí i lógikamente ku entrada di AZV nos a pèrdè e seguro importante ei. I e pregunta nos ke hasi, Michelle, tòg tin hende ku ta biba na Aruba ku kier tin un seguro? Ku por tin sierto grado di di kobertura den eksterior, si e ke bai Colombia, si e ke bai Brasil, i di e forma aki. Entonces nos ta puntra Michel si esei ta posibel. Nos sa ku entrada di AZV la wòrdu eliminá. Bou protesta m'a entreg'é, pero splika nos mas riba dje. Sí, asina mes. Ne, ku e entrada di AZV, lamentablemente nos a schuif esei un banda pasobra no ta tin muchu added value mas. Claro. Pero awor aki en berdad ku tur e kambionan, e e e kostennan ku AZV tin ku baha, e ta e ta mustra di tin un oportunidat einan. Mi mester bisa no ta algu ku nos ta ofresiendo awor aki. Claro. Mi no sa den en hoeverre nos lo ta kere ku lo bin segun e nesesidat ei, no? Mi ta kere ta algo pa pa bo wak sigur. Ta un oportunidat tambe, no? Mi no por bisa ku ta algo ku nos tin den nos planes pa pa e aña aki, otro aña. E ta algo ku nos ta wak ku por ta lo lo surgi un nesesidat pa esaki sigur sigur. I na e momento ei nos lo wak ki posibilidat lo tin. Si tin cierto brokersnan ta ta. ofresé e aanvullende ziektekostenverzekering. Esei si tin awor aki riba merkado. Nos mes komo Guardian no ta ofresé esei, pero e ta riba merkado, e ta algu ku hendenan por sera apart, ku ta kubri sierto gastunan ku un azv no ta kubri i mi no sa en hoeverre esei tambe lo por wòrdu ekstendí awor aki ku tur e partinan ku ta e kai afó for di azv. Klaro, klaro. Ki, ki, te kon leu bo sa, apesar ku ta broker ta handle, Michelle, ki, ki ta e areanan ku, ku nan ta, nan ta duna sosten na dje, ku bo ta sinti ku e aanvulling ei ta kumbiní òf no? Mi no tin e detayesnan di kiko nan ta, nan ta kubri, mi sa si e, e kostonan manera, manera dentista, manera bril, etcetera, kosnan asina den. E ègt den e parti médiko mi no ta durf bisa kiko e ta kubri presis. Dus. Bon, ora mi wak un bril por kosta kasi 2000 florin. Mi E ta algo sigur ku korekto, si, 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 si. By the way, tin tin un óptika ku 50% di deskuento. Amo aproveché. Asina ta ku ainda ta on, bo por bai chèk. I un tema sigur ku mi no kier laga afó i ku ta hopi importante pasobra ora luna di vakansi yega aki na Aruba nos ta mira ku e avionnan ta yen pero no di turista, di hende lokal. Reisverzekering, kon kon importante òf por ehèmpel òf por lo ménos kuanto aseptashon e tin e pueblo di Aruba di bisa tende mi ta bai biaha mi mi mester mi reisverzekering. Kon abo ta wak esei? Tin kaminda pa krese ainda? Tin kaminda unda mester konsientisá mas di dje? I segur, splika nos kiko ta wòrdu kubrí ku un reisverzekering. Mi ta kere tin hopi aseptashon di e tipo di seguro aki. Klaro, semper tin, ya, ruimte pa krese, pa, si. Dus, ta algu, algun, meskos ku akinan, si bo ta bibando akinan, bo tin un. Ser un seguro di kas òf un seguro di outo, algu por pasa, meskos e por pasa ora bo bai ku fakansi. Dus e parti ei atrobe ta parti konsinsitashon di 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 e di e pueblo ku bo bai afó tambe algu por pasa i kon mi ta sigurá pa pa si esei pasa bo bo tin e e at least e parti finansiero kubrí via di un seguro. Seguro di di biahe ta kubri onder andere kosnan standaard manera si bo pèrdè bo maleta, si bo tin ku bai tandarts afó, pero tambe gastonan médiko si bo ta afó i bo bira malu. E no mag ta algu preeksistente, un malesa ku bo tin kaba anto bo a haña. Ban bisa el Ke men si mi tin, si, por ehempel, si mi ta diabétiko, kual mi no ta, anto mi haña un enfermedat di ku ku ta ku ta relata direktamente na e diabetes e ora no, si. Pero si bo ta bo ta un hende gezond, bo a bai afó i al bo a haña kualke algo e ta kubrí. Of naar aanleiding di un ongeval, dus algo pasa bo, un accident of algo a pasa bo. Kua ta e parti ku mas posibilidat tin? Korekto, korekto, si. Dus eseinan ta algun di e gastunan ku ta wòrdu kubrí, dus en kaso di overlijden tambe tin te un sierto suma ku ta wòrdu kubrí pa bo trese e persona bèk. Un par di dia di verblijf pa e famia, etcetera. Dus ta kosnan ku, ya, lamentablemente por pasa i sa pasa, pa kual e mihó manera ta pa bo tòg sera un seguro i bo ta kubri bo mes den sierto gasto. E tema ei. Ki bo kier agregá na dje, Rignald? Bueno, e kos ta mi ta kere bo ta referí bèk na e propaganda di koi seguro, mas bale tenerlo y no necesitarlo cu necesitarlo y no tenerlo. Esey ta hopi importante. Esey ta un zin, esey ta un zin carga, no? Aso, hopi bes bo ta pensa, ok, mi a biaha tanto biaha caba, nada no a pasa, mi tin años ta pagando e seguro, laga mi bay cancel'e. Net e momento cu bo a cancel'e, ey algo ta pasa. Entonces, e ta situacionnan desagradabel. I wak, bo ta bai biaha eigenlijk pa pa enjoy e momento. Anto ora ya algo a pasa ta malo kaba, anto pa kolmo bo tin ku saka extra plaka pa kubri algo, esei ta echt ban bisa sla riba e herida. Anto. I tin un lei ku, i tin un lei ku ta definí un situashon asina. Bo yega tende di e famoso Murphy's Law? Murphy's Law, si. It's Murphy's Law, my friend. Si. Si. Si bo no ta expect pa e pasa, e lo pasa. Por pasa. Asina mes e ta. Biniendo wel, ok, nos ta, mi ta kere nos a cover mas o menos seguro di viahe, pero nos tin seguro di bida. Esei ta un parti tambe importante y mi ta kere esei ta e parti cu bo ta maneha tambe, nos seguro di bida. Con, ki, ki costonan nos ta mirando asocia cu esaki? Den bista di un persona ku tin un klase medio, kiko, ki porsentahe di su entrada esaki ta bai representá pa tin un kobertura desente? I en bèrdat si algu pasa bo komo kabes di kas, lagando atras bo kasá ku bo yunan, pasa nos riba esei, Rinaldo. Ta un kos, mi ta pone un tiki drástiko pasobra e por atrobe Murphy, Murphy por bati na bo porta sin bo sa ki ora. Exacto. Splika nos. Ami ta kere einanan, dus nos ta habrí pa traha ofertanan pa kada persona. Osea, ya kada ken nan kartera ta otro i e e tin te make tambe ku kuantu aña bo lo por paga. Dus basically ban bisa un hende ku kuminsá na yòn ku tin hopi aña pa bai lo por spar pa un suma mas altu kompará ku un portal ku ta bin ya kaba ku sinkuenta aña anto ta di sinkuenta pa sesenta so e lo spar. Dus eseinan tambe ta ingredientenan pa por kalkulá e suma ku bo Bo ta papiando di dos kos awor aki. Bo ta papiando di kobertura i di spar. Splika mi esei mihó. Sí, dus básikamente dus nan ta dos kos diferente. Nos ta yama nan ban bisa seguro di bida bou dje mesun kapa, pero unu ta e parti ku bo ta spar, dus ban bisa un spaarverzekering ku e persona mes mester ta na bida na sierto edat pa e plaka por wòrdu pagá na e persona ei. I di otro banda bo tin e parti ku e persona ta sigurá su bida pa un suma pa si e fayesé e suma wòrdu pagá na ekis persona òf entidat ku tambe un ehèmpel ta e seguro ku ta mará na hipotek. Kua ta e nivel di edat unda ku e ta kaduká? Una vez, ban bisa, ban pone un scenario di un hoben, un famia yong, 25 aña, aunke awendia hendenan no ke kumsa ni famia mes awor aki, pero ban pone un scenario di 25 aña, anto bo tin bo yunan, mi ta bis'é pa ehempel di mi nietonan, mi yunan a haña nan yu mesora, kada un tin un grupo di tres i nan, anto mi ta wak e parti di seguro for di e angulo ei. Anto e ora. Nami un senario di un persona ku bintisinko aña, bintiocho aña, ku su famia. Kuanto, kua ta e edat unda ku bo ta bisa ku e ta kaduká ku e por haña sèn bèk òf ku e ta keda haña un kobertura? Bon, e parti dus pa e mes haye, hopi bes hende ta us'é mas mane e edat di sesenta aña. Ku bo a bisa bo ta aim pa esei ku aha mi ta yega e sesenta aña por lo menos mi ta haña un suma Bo bisa será? Sí, claro. Por ta bo ta aim pa 50 mil, 100 mil, 150 mil. E suma ei bo por laga nos calcula cuanto bo tin cu paga pa luna pa por yega na djele. Apart di esei, durante e periodo bo ta segura tambe. Sí, sí, exacto. Dus, si bo yega edad y bo no a fayece, bo ta haña e suma. Exacto. Pero, si bo a ser'é awe y otro aña bo fayece, e nan ta unda e seguro ta bin na bo cobertura. Debe no tei si of si. Dus esei ta ègt e e detaye ban bisa di e pólisa spesífiko. Paso bo por hasié solamente pa si bo ta na bida òf bo ta bisa no solamente si mi muri òf tin hende ta hasié kombinashon. Anto e kombinashon e ora ta esun ku mi ta papiando di dje. Ku sea bo ta haye si bo yega ban bisa sesenta òf 65 aña pero di otro banda si mi fayesé promé tambe tin un suma Mará na e echo ban bisa ku m'a fayesé. Bo tin un schaal e ora ku bo ta bai atendé kuné, dus di uitkering, di loke bo ta haña. En prinsipio e ta dependé di e pólisa riba su mes, pasobra e hende por ta bo ta bisa oke mi ta mi kier paga un ekis suma, kalkul'é pa mi, si mi fayesé ban bisa aki dos aña ku mi mi kier pa mi hendenan keda ku shen mil florin, pero si ami ta na bida tambe ta e mesun shen mil florin e mi kier. Anto e ora nos ta bisa, ok, por ta bo tin ku paga shen florin pa luna, dos shen, esei ta depende di e kalkulo. Ke men praktikamente loke bo ta bisando mi ku si tin un persona skuchando nos den programa awor aki i tin un interes pa un seguro asina aki, e bo no ta bai haya algo custom made, bo ta bai sinta serka bo i a base di su nesesidat i su kapasidat. Bo ta diseñá algu p'e. Exacto, si. E ta custom made. E ta, e ta echt custom made na e persona mes. Si, si, si. Dus e ta, e ta ban bisa guide nos kiko e kier, anto basá riba su deseonan nos ta kalkulá p'e kuantu e tin ku paga pa lei. Tremendo, Ricardo. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta tratando e tema interesante di loke ta seguro, seguro di bida, seguro di aanvulling pa bo azv. Seguro di reisverzekering. I bo tin tambe seguro médiko. Nos mester puntra si nos no, nos nos no por nos no por hañ'é mas ainda i ku kisas por tin kambio en futuro en bista di e redukshonnan ku azv lo konosé. Na e último parti di e programa nos ta bai papia un tiki di loke ta penshun general. Nos sa ku tin un situashon na Aruba na e momentonan aki unda ku e informashon Kisas no a wordo treci cu claridad, pero tin un percepcion cu den momento aki nos kier bay trece un clarificacion p'e. Asina ta cu den e ultimo parti keda cu nos, no bay leu. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi traducí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Nos ta den tempu di awaseru i algu ku por pasa riba kareteranan ta algu ku yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira pèrdè kontakt ku e kaminda. Kon pa bo evitá esaki pasa? Ta no kore hopi duru, máksimo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente i zòrg pa bo tairanan ta den bon kondishon ku sufisiente tire tread. Awor ki mi ta bai mustra bo kon bo por chèk e tire tread bo mes na kas. Sigui ku mi. Un manera pa bo chèk si bo tire ta muchu gastá ta ku un sinku sènt. Bo ta hink'el den e tire tread i si e no ta yega e eskudo di Aruba, Esei ke men ku e tire tread ta ménos ku sinku milimeter i e ta muchu gastá pa asina evitá hydroplaning riba kaminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center i kumpra bo tire nobo. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Biniendo na e ultimo parti di e programa, en berdad un di e tema cu n'e momentonan aki ta un preocupacion grandi pa un gran parti di e poblacion di Aruba cu a drenta den loke ta e pension general, y nos tin di bisa cu esaki tabata un. penshon ku a wòrdu introdusí pa tur hende. Ta obligatorio i algun eksepshonnan ta e personanan ku tabatin 60 aña ku ya no tabata nesesario pa nan por a drenta e penshon aki. Pero den e proseso laboral tin hende ku tabata tin falta ocho aña pa 60, nuebe aña pa 60 i dies aña pa 60. Ku awor aki ku a yega e momento ku nan por kobra algu, e pago ku nan ta haña ta praktikamente nada. I nan enfoke ta riba e volumen di plaka ku tin ei den ku supuestamente ta pertenesé na dje. E ta e ta e ta rasonabel pa pensa asina, lógiko. Pero esaki ta e punto. Hopi di e personanan ta alegá ku na komienso ku e seguro aki a wòrdu presentá na nan, e opshon di por a haña e sèn komo un pakete, komo un chèk, komo un bedrag ora ku a bira 60 aña, hopi ta alegá ku e promesa ei tabata riba mesa. I ku den e proseso di e añanan a kambia. Esei nos no sa. I esei ta motibu pakiko nos ta trese ekspertonan pa ku ta atendé ku e seguro aki, pa anto di forma aki tira lus i ku nos tur por komprendé unda nos ta pará. Kisas el a wòrdu introdusí na un grupo di hende ku kisas por a laga afó i por a evitá e problema aki awor. Pasobra finalmente e penshon general pa un persona ku 25 aña di edat den merkado laboral lo ta ekselente na ora ku e yega e edat ku e penshon ta madurá. Te kere ku e introdukshon aki mi ta trese pone ariba flur tanto Regnald, Michelle, kon nos por klarifiká e situashon aki? Bueno, esei di mi parti mi por bisa ku e lei di penshun a wòrdu introdusí na 2012, dus kumpliendo su di dies aña. E ta asina ku e lei di penshun ta preskribí ku na final ora e persona mester yega su edat pa kobra, ta kobra e tin ku kobra penshun for di dje, dus ku basically e tin ku bai kobra pa luna. Exacto. Úniko komo ta bisa uitzondering ku tin den e e lei ta bisa ku si e persona yega e edat anto lokual e kompania por ofresé ta bou di 50 florin pa luna, n'e momento ei mester duna e persona e opshon pa por cash out i haya su balanse ban bisa den un solo bes. Esei ta e úniko klausula ku ta opshon ei. Sí. Dus pa ora di yega e edat di penshon. Claro. Pasobra tin otro opshon tambe ban bisa ku e hende bai biba afó despues di tres aña bibando den eksterior. Ora bo skrijf uit. Si bo skrijf uit e ora bo por hañ'é tambe. Eksakto. Pero esei ta un otro ángulo. Sí. Si nos belicht solamente esun di yega e edat di penshun, esei ta dus ku e 50 florin ta kardinal. Si e persona a yega su edat di penshun, anto nos ta bis'é okey ku ban bisa ku e 15.000 òf 20.000 florin ku bo a logra spar den tur e añanan, nos por ofresé bo 50 florin ku dies sèn, ya kaba ta e suma ei e tin ku haya pa luna, pasobra lei no ta permití nos hasi otro. Anto mi tin ku bisa ku e den e último dos aña ni mas o ménos nos a kuminsá haya nèt e hendenan ku ta nèt pasa over di e 50 florin. Anto einan ta unda mas i mas ta biba, ban bisa den pueblo, ku nan ta kuminsá ku, sí, pero pakiko mi kolega sí a haya di dje? Bo kolega sí a haya pasobra el a haya promé ku bo, su suma tabata algo ménos. Dus e sí por ta lo a haya 49 florin, anto nos a bisa ok, no, en bes di 49 florin pa luna, nos a duna bo bo 10.000 florin ban bisa di un solo bes. Pero paso esun aki a logra akumulá un poko mas, e ta bira ku nos ta obligá na pag'é pa luna. Enton e ta un e ta un pildo ban bisa hopi difísil pa hende. Dus si tabata tin un mal interpretashon, pasobra si na inisio a splika ku si bo keda bou di e 50 50 florin bo ta bai cash out, ante e ta duidelijk. Pero si bo pasa net 50 ku 25 sèn ei, Murphy a gara bo. Exacto. Wala mes. Sí, sí. Kon grandi bo ta kere e públiko ei ta, Reginald? Ami persoonlijk a topa varios hende ku a pidi mi pa atendé ku e programa aki. Varios persona bisa mi, Rafael, wak, atendé e kos aki, nan a bisa tal, nan a bisa tal. Awor ku bo ta splik'é, nos ta haña klaridat total riba dje. Pero tin kaminda kon pa atendé ku e grupo ei òf bo ta kere ta simplemente. E ta difísil, no? Pasobra. E protokòl tin ku sigui su kurso. Pasobra ta un lei tin ku ta preskribí esei. Dus si nos bai hasi un otro kos, nos ta aktuando kontra lei. Anto nos ta haya hendenan tambe ta bin bisa bo ku. Ok, pero e ora en bes di bo duna mi ban bisa 20.000 florin, kita 5.000 feche, na mi, na mi dje cinco so, ku net mi ta kai bou dje 50. Pero en, dus nan ta bin ku pensamentonan Creativo no, creativo, creativo, creativo. pero e no ta bai. Laga mi mustra bo kon bo tin ku rek e sòmi pa mi. Awel, e ta interesante, mi ta kere di e forma aki Bo ta duna un splikashon realmente na e situacion lamentabel aki. Exacto. Pasobra einan bo ta mira kon importante ta pa trese un aklarashon. Sí, sí, sí. Hopi importante. Manera nos mes den negoshi ta atende ku garantianan. Ja. I tur e garantianan ta mará na sierto eksigensianan ku abo komo usuario tin ku kumpli. Ja, exacto. Anto di e forma aki nos ta mirando tambe nos por a skucha, i esaki kisas No ta e tereno di boso, pero nos por a scucha di director di SVB cu tin un parti grandi di e seguro no ta wordo atendi den sector empresarial. Esey ta berdad? Boso tin cifras ariba esey? Bon ya, cifras como tal nos no tin. So a bay zo ver cu a pas'e den man di SVB awo, cu ta bay beheer. Pero mi ta, mi ta kere esei ta ta parti di e problema. No ta tin un handhaving, un instansia ku ta tei pa kontrolá ku en bèrdat e empresanan ta ta kumpli ku e lei aki. Awor aki bèrdat ta pasando pa SVB, mi ta kere ta un un desaroyo bon. Positivo. Sí, positivo pasobra Beneficioso pa e asegurado. Exactamente, na final ta e personanan ku ta traha na e empresanan aki ta nan bo ta perhudikando dor di no kumpli ku e lei. Korekto. Dus mi ta kere ta un desaroyo bon pa pa por fin a apuntá e instansia ku ta bai hasi e kontrol aki i nos komo kompania ta mirando kaba ku vários kompania chikito ku por ta no no ta ta drag af por ta nan ta ta hou in e parti si pero no drag af awor aki ta serando i ta bayendo bek te ku 2012. So bo ta wak e e esei ta biniendo mas i mas ku e e e kumplimentu. E kumplimentu ta ta si ta birando mihó. Awor di un banda si komo komo empresario komo komersiante i esaki ta un pregunta ku nos ta hasié tòg pa pa tur e grupo grandi ei ku ku ta paga nan belasting ku ta paga nan obligashonnan. Nos sa ku tin hopi aktividat komersial tambe ku ta kana den e lus di ilegalidat, sea trabounan ehekutá sin resibo i asina ki número. Atraves di e kompanianan di seguro tin un óptika òf un forma kon por kontribuí na solushoná esei. Nos sa ku esei ta den man di gobièrnu. Esei ta den man di gobièrnu. Un ehèmpel klásiko awor aki ta, bijvoorbeeld, kier saka kèsh for di sirkulashon. Bo tin ku usa bo debit card. Si bo no tin bo debit card, ey ruman, bo tin un problema serio. Pasobra tur kos bo no por regel ku kèsh. Kisas e parti privá, e parti empresarial ey tin instrumentonan. Ta kere por ta pregunta ta hopi far fletch pa bosnan, pero tin instrumentonan ku ta ku por kontribuí na enforsá ku bela ku e obligashonnan ta wòrdu pagá. Kon abo ta wak Reginald? Mi sa kuma dal e bala basta duru, si, pero i mi ta komprondé si bo no ta kla p'e, mi por komprondé trankilamente riba esei. Pero ta un preokupashon grandi. Mi ta hasi uso di e oportunidat pa tres'é. Mi ta kere, mi ta kere ta un tiki difícil pasobra como compania ya nos por ta importa companianan cu nos ta sigura otro parti di nan, dus por ta nan nan gebouw etcetera y pero bo no tin bista di unda nan tin nan pensioen si nan no ta cu nos, dus eynan nan ta caminda e ta un tiki difícil pa nos por controla si un compania asina en berdad ta cumpliendo cu su obligacionnan di pensioen. pa ku su su trahadornan. Paso e por tin su seguro di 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 su bedrijf serka nos, pero no nesesariamente su penshun serka nos. E por ta kualke otro kompania. Dus einanan por ta komo asosiashon di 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 kompania di seguro bo por hasi algu, pero no. Unifikashon i. Sí, pero no komo kompania riba nos mes e ta e ta bira difísil pa bo por tin un un mekanismo di di kontrol riba esaki. Wèl, un di e mekanismonan ku banko a apliká, Michelle, ta por ehèmpel un transfer ku bo ta hasi na bo banko di otro otro banko. Antes bo mester a warda tres dia. Sí, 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 sí. Anto awor aki e ta e ta bira instantáneo. Einan bo ta mira un unifikashon digital ku ta duna bo e akseso kisas den e direkshon ei. Un pregunta ku mi no por laga afó i akinan por ehèmpel kompanianan aki na Aruba, na Kòrsou sigur mi sa, ku unda ku e kompanianan a beleg den empresanan ku a bet ariba stock market. 2008, krisis finansiero mundial, a bari hopi fondo di penshon. Na Merka vooral, hopi fondo di penshon a keda bari. Nada pa paga. Mi tin ku hasi e pregunta, Fatem, kon e ta beleg i kua ta e seguridat ku tin tras di esaki? Bon, esei e tin hopi ke ber ku e lei di Banco Central di Aruba ku ta eksihí nos di invertí mínimo 60% di nos invershonnan lokal. Korekto. I di akinanan ta unda ku bos tin e produkto di hipoteka awor aki bijvoorbeeld. Eksakto, eksakto. Pasobra entre otro e hipoteka e ora ta parti di e invershonnan lokal, pero bo ta ya bo ta invertí ban bisa den proyektonan di soja, dus e hospital, e edifisio di Belastingdienst, dus tipo di invershonnan asina, pa bo kumpli ku hey bo tin ku invertí pa bo por haya rendimiento pa bo klientenan, pero 60% mester ta lokal, dus bo mester di e invershonnan grandinan ei. Anto ya teniendo kuenta ku nos ta tratando hopi bes ku plaka di penshun ku ta un kos di largo plaso. Original, aunke e riesgo ta meskos ki nan tambe, no? Sí, e riesgo No ta ei kere. tambe. Exacto. No, nos no ta foolproof, aunke hopi hende na Aruba tin e pensamentu ei. Ku nos por bati porta na Hulanda, tur ku nan ta drecha kopa nos. Ja, ja. Pero e no ta asina. No, no, no. Pero, dus e, e otro, ban bisa 40%, esei nos ta invertí den Kompanianan djafó, kompanianan no, mas bien den e bondsnan di di paisnan afó. Dus tambe den kosnan mas ban bisa sigur posibel. Claro. Pa e e término largo, no? Pasobra aki 30, 40 aña ku e persona yega su edat di penshun e mester por ta konfiá ku e plaka t'ei pa e por kobra for dje. Tabata tin un promesa hasí na e aseguradonan ku parti di E fondonan ku ta bai wòrdu beleg i e e ganashi ku e ta bai generá, ku parti di e ganashi ta bai duna na e e ahorro na e kon ta bisa na e suma di kada asegurado. Sí, esei Tabata tin un promesa asina? Esei ta funshoná asina ku kada kontrato ban bisa di penshun tin su nos ta yam'é rekenrente, dus ku e interes ku nos ta garantisá pa aña den dje. Anto aparte di esei konforme e kontrato ku nos tin ku e kompania ta splika tambe ki ora e por bin na remarke pa haya mas di loke ya kaba e ta haya. Esei ta e ban bisa e repartishon di ganashi. E no ta inserá ku pasobra bo ta wak ku e kompania Guardian Group Fatum ta hasi ganashi outomátikamente abo tambe tin ku haya. Pasobra ya kaba bo haya bo 3 òf 4% dependé di bo plan. Pero segun e stipulashonnan di e kontrato bo por bin na remarke pa haya. Por ta te hasta ora e kompania no gana nada abo si lo tin ku haya. Ta dos kos lòs. Well, práktikamente nos ta pafó di tempu. Michelle, hopi danki pa por a bin den programa i bo por a eduká nos ku bo konosementu den e mundu di seguro. Deseando bo éksito. Meskor, Rignald, si tin algun algun siere ku bo kier tin, esaki ta e momento. No, mi kier a bisa danki pa e oportunidat aki, manera nos a papia na na komienso, e ta hopi importante Pa eduká e pueblo kon importante seguro ta i no ta algu ku Bo mester wak me algo ku lo no pasa of mi mi no ta wak unda mi plaka bai pasobra si nada no pasa mi no ta e ta algo ku ta duna bo e trankilidat di si algo pasa en todo kaso finansieramente mi ta kubrí i esei ta algo ku tin hopi importansia ta i ya mi ta kere ta bon pa papia ku hende ku a pasa dor di kosnan asina ki a pèrdè un kas dor di un kandela a pèrdè un ser kerí ku ta pèrdè un parti di inkomen. Etcetera etcetera ta kosnan ku ta pasa den bida i ku ta bon pa bo tin un seguro pa esei. Dus masha masha danki pa e oportunidat. Danki Michelle na bo persona. Rignald tambe danki i ku bo por a kompartí tur e informashon. Mi ta kere nos sa un tiki mas di seguro ku mi ta spera e ta keda pegá pa basta aña. Ya nos a olbidá tur kos tambe. Tur esnan na kas di e forma aki nos ta spera di por a eduká i informá bo debidamente di kiko seguro mes ta i ku nos por a trese e aklaratoria riba loke ta e penshun general. Danki pa mira, danki pa skucha i sigur mi ta invitá bo pa otro programa di Alkaso den otro oportunidat. Te otro biaha. Ku Dios ke.